Hayibo. Malume umbe bokuthiwa sebeyiqedile iy'ngane lapha bayivalele emuva namanye amantombazane bayazishaya. Abanye bebuza ukuthi hayibo yini kwenzekeni iy'ngane zenzeni bathi nje uthe uhulumeni aseyishaya iy'ngane u-16 days against women and children. Azi ukuthi ngempela eSouth Africa lento yenzelwana ukuthi zonke lezi zinto ey'balulekile ziqanjwe ngamagama esingawazi thina isingisi asisazi thina isingisi asikazi sisithande. Bekuzothiwa 16 days against women and children akichazwe ngesiZulu lento ukuthi yini ichazwe nangelezi ezinye iy'limi kwaphela kuthiwa ilimi ezi-official eSouth Africa zu-11 ukuthi yini-ke le nto ey'balulekile zonke ey'bizwa ngesingisi zonke ey'bizwa ngesingisi asiphephile thina besibuza ukuthi hayibo sebenze njani uthi uthe uhulumeni u-16 days against women and children. Hayi futhi nje ngasho mina yindaba meyiqala lento kuyafiwa nje kuyafiwa kuyashawa sekukhona oseshayiwe sekukhona oselinyaziwe wesifazane abazi angithi bacabanga njengoba kuthiwa nje 16 days against women and children kuthiwa bangazenzela noma yini kulo 16 days. Sicela uhulumeni asinika amagama lezi zinto ngey'limi zethu lezi ezinye eziwu-11 zi-official zo-11 iy'limi ukuthi indaba izinto ey'balulekile zibizwe ngesingisi kuphela thina siyalimala-ke la emalokishini thina siyalimala wehulumeni awusichazela ukuthi yini 16 days against women and children ngey'limi zethu ngifuna ngesiZulu ngiyanyanya nje manje ngifana ngabe ngiye-crossing ngangiyothenga amasimba embuzi nomkopho kuyangiphelela ngiyasaba ngisho ukuphuma ngiye emgaqweni bashaye